Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Myavbi dov ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawq-anr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lar byovjir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, ghaq taqbaq Kali-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, ghaq taqbaq Kali-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae. Myavbi dov ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lar byovjir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, ghaq taqbaq Kali-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae. Myavbi dov ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lar byovjir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Myavbi dov ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lar byovjir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yaw dawqtawvluf-anr yawshuif bae parlar-eu, dawqtawvluf-anr yawshuif bae parlar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Kalizaq jan-eu garkawv maeqdav lef ma de. Ardanq bae-eu dawq-aq, Miqyaer-euq Jarlif garkawv mae. Jarlif laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-euq dawq laer aermawf mae. Aqjeq mirnae Miqyaer-euq dawq laer aer-eu nga laer aernar, Miqyaer nae bi noeqdov lof-aer bofdov taq-eu jeq pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr jeq maeq-eu tsov-eu gharduq hawr-eu, iqbax-anr toeqmaeq-eu gharduq, maqtsaq-eu jeq-anr maeqpar tsovpar-eu gharduq, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeq-eu tsov-eu gharduq, gardanr coeqdui dui-eu mae. Khoer baqdanae, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq, byandui nya duidui-eu tsawrhaq pyeuf-awr, yawmuiq jeq dawqtawvluf-anr mrnya ni Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr jawrbymr taq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif-aq, Miqyaer-euq dawq boftaq-euq sanqbof mae. Miqyaer nae bi noeqdov-awr bofdov taq-euq mae. Jarlif heu-aq, aqjeq-eu gharduq bofdov taq-eu nga laer aernar, heudeuq-eu gharduq gardanr coeq mae. Tiqjeq-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq hawr-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu gharduq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax anrlan hawr nga laer bisiq nyalarni, bimawr lar nyani, hawr-eu yanrdawq khofdawq tserdawq-anr pyawq haw lof-aer hawmawr nyani panmaeq naeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, bimuiq bipar lar-awr daefpov daefpar mrni, daefpov daefpar mr-awr, ircuf bishawrni panmaeq naeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni panmaeq naeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq deuq yawqjeq navluf kuf-eu tsawrhaq pyeuflarni panmaeq naeq-eu mae. Yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq taq-eu jeq pyeuflarni panmaeq naeqtaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Jarlif heu aqjox-aer bofdov taq-eu nga laer aernar, zirga janrga-anr khawngae zanqler duidui paq-aer ghae-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq tirghaq maqdur ler-eu 40 ghaq nae bof-eu mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, myaqmyaq ni Irsaqleqlav tsawrhaq deuq mae. Bof-eu tsawrhaq heudeuq-euq gar-aq, tiq ghaq tiqjeq mrdzaq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer tserdov-euq mae. Tiqdeuq-aq, yawrbo zaqdeuq mae. Nyiq deuq tiqdeuq-aq, ngaqshaq nyaef dzaq-eu deuq mae. Smr deuq tiqdeuq-aq, javghaq yawsanr geuf-eu deuq mae. Oeq deuq tiqdeuq-aq, pirma deuq mae. Ngaq deuq tiqdeuq-aq, sanqpaq deuq mae. Tsawrhaq heudeuq nae bof-eu garkawv dawqpaeq tiqgar-anr taef-aer taf-awr bof-awr, uqduq tiq ghaq-anr taef-aer duqler-eu mae. Noeqtmq duq tiqgar-anr taef-aer durler urler tsmr ler-eu mae. Teulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya-eu nga. Miqyaer nae bi noeqdov-awr bibof-eu mirnae mae. Jarlif yawoer-aq, Yeqsur maqdaef le minav-aer 1500 khof kar ngae nae bof-eu mae. Teumirnae, khoerpaw dzaq-anr bisiq laer kur-eu mae. Jarlif yawshuif dmq-aq, Yeqsur daefle-awr nae 50 khof-anr nae 100 khof aerghaqni khawf ngae bofjir-euq mae. Teumirnae, yawshuif yawoer bof-eu aryamq-aq, 1600 khof ga-euq mae. Yeqsur-anr nae heupaw dzaq Erdiq laer kur-awr, Miqyaer mqmir bae-euq garnae Yeqsur-anr keuvni khoerpaw dzaq-aq, bisiq laer kur-eu mae. Jarlif dawqtawvluf 66 dmq mae. Yeqsur maqdaef le minav-aer nae javluf-eu Jarlif-aq, 39 dmq mae. Teumirnae, Jarlif yawoer laer kur-eu mae. Jarlif yawshuif deuq-aq, 27 dmq mae. 27 dmq heudeuq-aq, Yeqsur daefle-awr 100 khof aerghaqni khawf ngae bof-eu mirnae, yawoer yawshuif laer aer-eu mae. Bof baebae-euq-aq, smr jeq-eu dawq-anr nae boftaq-eu mae. Jarlif yawoer dmq-aq, Heqbyaer dawq hawr-eu Aqlaqmaer dawq nae bof-eu mae. Jarlif yawshuif-aq, Heqlaqsar dawq-anr nae bof-eu mae. Nymq-mr-aq, tsawrjeuq ghawqmya jeuq ghawqmya car-euq dawq bofpar dov-awr Miqyaer dawqkawq ymqluf mae. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae aqdui-euq Aqkaqyaq-euq dawq-anr nae khawf, Jarlif yawoer yawshuif 66 dmq dawqtawvluf bofdov jir taq-awr ymqluf mae. Miqyaer-euq dawq boftaq-euq Jarlif heudmq-aq, nuijeq nuijer boftaq-euq sanqbof myav maqtser ymqdov taq-awr ymqluf mae. Miqyaer-euq Jarlif heudmq-aq, aryamq arlawr arkhof arlav aqjox-aer pyeuflar parlar-eu garkawv arhuba nae nymq-mr larluf-eu garkawv, pyeuflar luf-eu garkawv boftaq jir taq-euq mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer kharaer taq-eu lof-aer pyeuflar parlar luf-eu gar aqdui yasiq yamawr-eu ma. Mirtsaq heu khoertav kharngeur-eu sanqbof ghawqmyani jav khawf, Jarlif heudmq-anr dur-eu sanqbof tiqdmq-iq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif-aq, Miqyaer-euq dawq mirnae baoq anr-awr, tsawrhaqzaq-euq daefzir lavpar nya-eu mae. Miqyaer Jarlif nae aqdui-anr byacaevni panmaeq naeqlaf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr panmaeq-awr bimawr naeqlaf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui-anr iqbax-euq baoq khawr-eu naef Saqdaq-euq aqlaf-anr nae kakhof mawf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf aqjox-aer ghae-eu Miqyaer le laer aqyawf aqdui-anr maqpan maeqnaeq laf nar, aqdui aqyawf-anr siqnya-eu garma maqdanr-a. Nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq aqyawf-anr maqmawr nya-a, maqshar sawr jir nya-a. Tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae, myavnuiv myavbaef-anr dur mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 18, yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer-euq aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqya mawr haw-aq. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf gaqdui dui-eu aqyawf zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu ghaq Miqyaer-euq garkawv caqgaq le-eu mae. Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef-aer mqmaq maqbyav yazir daef-eu mae. Aqyawf-aq, tiq ghaq-iq dawqpae maqle nya-eu yawshaef lafkhoer daefluf mae. Aqdui tsawrhaqzaq aqyawf-anr maqya mawr haw-eu uqtaf, mawr khawf maqmawr nya-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae mae. Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav yazir yawshaef khanqsaer khawr-eu baoq lafkhoer daefluf jawrluf mae. Irsaqyar yawhuiq 55 yawnyir 8 khawr-eu 9, yawhuiq 55 yawnyir 8 khawr-eu 9 lafkhoer Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq nuinoeq khawr-eu nawmaf-euq nuinoeq beugar-awr, ngaq-euq garma khawr-eu nawmaf-euq garma maqdur-a. Mq khawr-eu mir beu lof-aer ngaq-euq nuinoeq khawr-eu ngaq-euq garma, nawmaf-euq nuinoeq khawr-eu garma navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq ma laer aer-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Miqyaer lof-aer Miqyaer pyeufluf-eu Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer byaqdov-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr maqya byanaeq ni, naef Saqdaq lavcoeq-awr lavyanr-eu mae. Mirtsaqzaq Miqyaer-anr yasiq-eu-aq, tsawrhaqzaq yawqha-euq yasiq tsawrganr baqdanae Miqyaer-anr yasiq-eu maqngeur-a. Aqdui Miqyaer-anr yasiq-eu heu-aq, Miqyaer nae noeqcaev taf-eu yasiq tsawrganr mae. Khoermirnae, yasiq tsawrganr maqanr-a laer aqcawq nae sawr taq-euq ngamaf maeq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu-aq, Miqyaer nuima tsaq mae. Yawsanr Miqyaer maqya-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer yawsanr nae bif-eu jeq-anr maqya nya-a. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq yawsanr nae bif-eu jeq-anr maqsiq nya-aer, aqyawf-euq gharduq tiqpawf-iq gardanr maqtsoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, gardanr tsoeq-eu mae laer guiqlanq saflar pawnae taef-aer aercaev nya-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-anr siqnya-eu khawf, taqhuiq taqmanr naeq-eu geur-eu lof-aer maqtaqhuiq maqtaqmanr uqtaf, aqyawf-euq guiqlanq-anr maqsiq nya-a. Aqyawfmaf tiqjeq-iq maqnoeq dov nya-aer, nuima khaeqbanq yanrcuirni jav-eu mae. Teubaqda nae, nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui Miqyaer-anr yasiq nyani, Miqyaer aqyawf yawf nae panmaeq naeqlaf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr ghawqmya jeq-anr ghoe-awr nae aqyawf yawf panmaeq naeqlaf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu-aq, aqyawf ghawqmya jeq-anr ghoe-awr, ghawqmya jeq-anr nae panmaeq naeqlaf-eu mae. Tiqjeq-aq, boeqboeq luvluv-anr ghoe-awr panmaeq naeqlaf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, sharnoeq sharsawr nya-eu yasiq tsawrganr pawnae panmaeq naeqlaf-eu mae. Smr jaeq tiqjeq-aq, tserpav birpav nya-eu yasiq nuisiq siqnya-eu nuima pawnae panmaeq naeqlaf-euq mae. Yawbae jeq Miqyaer boeqboeq luvluv-anr ghoe-awr nae panmaeq naeqlaf-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 3, yawhuiq 8 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Nawq-euq kuiryar lafyar pyeuf-eu nawq-euq mq-anr ghawrlor haw-awr, nawq nae ciqceuq byanjir taq-euq bala aqguir deuq-anr hawngae, nawr tsawrhaqzaq-anr noeqpaq-aer tsawrhaqzaq aqjeq-a. Teq-eu tsawrhaq-anr nawr khanr khofnaeq-eu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr mqtav byacaevni panmaeq-awr, aqyawf-euq kuiryar lafyaq-anr mq tiqbyan ni byaqtaq-euq mae. Nan dovle ngae panmaeq luf-awr, yawqmir navluf maeqpov luf mae. Dawq tiqdawq-iq maqngaeq dov-aer tersar manr-eu maqya gaq khawf, mirkhanq doeni hawrtaf hawrtaer dov-awr mqdzer mirdzer gaq keuv-eu mae. Nanrma mqtav bijav-eu laer Miqyaer nae nymr tsov-euq mae. Miqyaq laq-euq yaqyo lof-aer caevcae cae-eu tsawrhaq lof-aer yorceuvni tseqdov laf-euq mae. Mqdzer-anr dovdanq baelar-awr, mirdzer keuvni irghae-eu mae. Yawqha-euq yawshaef lanr duidui gar jur yaf nya-eu jeq maqjav-a. Aqyawf-euq yawshaef lanr duidui gar jur yaf nya-eu jeq maqjav-a. Sanqpaq Miqyaer-euq tersar-aq, baoq huiq-awr khavdui dui-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, Sanqpaq pyeuf-eu mae. Baoq yawshaef khanqsaer hawr-eu baoq huiq-eu jeq-anr aqyawf dm taq-euq mae. Mirtsaq tanqkhawr-anr zifdan ni ciqcaq taq-awr maqluv ir nya. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq nuirmanq-aq, mirtsaq tanqkhawr maqbae minav-aer zifdan ni jav-awr, aryamq arlawr maqbaw lar minav-aer nae nawr daefluf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nafdui dui-eu iqmalavshav tersar manr-eu mae. Lavsav ircuf tersar khaqkhaq-aer manr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer mq khoertav jawr-awr, dawqtawv khoertav huiqdzaeq-eu mae. Iqmalavshav tersar navmaqtser huiqdzaeq-awr, lavsav irluv dzae-eu navmaqtser baoq huiqdzaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq nae mrtaq shartaq-eu jeq myaq duidui-eu mae. Nawr-aq, tsawrganr anr duidui-eu lafkhoer khoerdeuq dawqtawvluf-anr mrtaq shartaq-awr, mirtsaq khoertav nawq nae baetaq-euq boeboe luvluv deuq byanluf mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq luf-awr, tsawrmyanr dawqtawvluf khoertav aqyawf-euq tsawrmyanr huiqdzaeq-awr, mq hawr-eu mirtsaq navmaqtser aqyawf-euq yawshaef khanqsaer gordzaeq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 14, yawnyir 17, yawhuiq 14, yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, aqyawf nae mr-euq yawmuiq jeq lafkhoer, aqyawf daefluf jawrluf-eu garkawv aqmyanluf bisiq bimawr-euq mae. Aqyawf nawmaf-anr mq khoertav nae uqyaer bi yaerle-awr aryamq tsaq ngae, jaqlaf ghovcaer bi keuvle-eu mae. Nawmaf-anr dzaqdzaq dawrdawr bif-awr, nawmaf-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq bi byanlar-eu mae. Lormav yawhuiq 1 yawnyir 19, 32, yawhuiq 1 yawnyir 19, 32-anr keuvni hawsher. Aqyawfmaf Miqyaer-euq garkawv byacaevni siqduq mawrduq paq-aer, Miqyaer nae panmaeq taq-euq khawf, aqyawfmaf khoerlof-aer ghae-eu mirnae, aqyawf yarkhaq dar-eu mae. Miqyaer mqbae mirbae bae ngae, tiqnan nae maqkhawr mawrnya-eu aqyawf-euq lafkhoer anr-eu baoq hawr-eu, aqyawf mqmaq maqbyav yarzir Miqyaer pyeuf-eu garkawv byacaevni siqduq mawrduq lar-eu mae. Aqyawf nae mrtaq-euq gar-anr haw-awr, khoerlof-aer siqduq nya-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf maqpyaer dzeur nya-a. Miqyaer boeqboeq luvluv-anr ghoe-awr nae, aqyawf yawf panmaeq naeqlaf-eu khawf, kakhof-eu jeq yani maqlof-a siq. Nyiq jeq tiqjeq, sharnoeq sharsawr nya-eu tsawrhaq yasiq tsawrganr pawnae khawf panmaeq naeq-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq yawqha-euq yasiq tsawrganr-anr taef-aer ghoe-awr, Miqyaer-anr maqpov mawrnya-eu uqtaf, cawqcawq ni khawf maqlof-a. Tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqmawr haw-aq, aqyawf-euq yaqyo nae cavgaq le-euq maqngeur lawnmr-aq, Miqyaer-euq garkawv aqdui maqsiq nya-a. Miqyaer aqsurghaq pyeuf-eu yaqyo Miqyaer nae panmaeq le-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq arnavni huiq-eu nga. Aqyawf-euq yasiq nuiganr arnavni naf-eu nga. Aqyawf nae noeqcaev taq-eu jeq-anr tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Aqyawf aqjeq mirnae khoerlof-aer mr-eu garkawv-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqghovshaw nya-a. Yawsanr Miqyaer maqya-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Yawsanr Miqyaer nae bif-eu jeq-anr maqya nya-a. Yawsanr Miqyaer maqya-euq ghaq-euq gharduq tiqpawf-iq gardanr maqtsoeq-a. Gardanr tsoeq mae laer aernya-eu-aq, Yawsanr Miqyaer ya-euq tsawrhaq-euq gharduq guiqlanq saflar pan-anr aercaev nya-eu taefmae. Smr jeq tiqjeq, tserpav birpav-eu yasiq nuisiq nya-eu nuima. Lormav yawhuiq 2 yawnyir 14 hawr-eu 16, yawhuiq 2 yawnyir 14 hawr-eu 16, yawrdawq khofdawq maqjav-eu aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca deuq-anr, yawrdawq khofdawq maqjav-eu aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca deuq, yawrdawq khofdawq maqjav khawf, aqyawfmaf yawqhar yawqha noeqshiq-awr yawrdawq khofdawq aertaq-eu lof-aer mr nar, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer yawrdawq khofdawq jav-eu lof-aer dur-eu mae. Yawrdawq khofdawq aertaq-eu lof-aer aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer boftaq-eu gar aqdui yasiq yamawr-eu ma. Aqyawfmaf-euq siqnya-eu nuima sarkir kamq taef-a. Nawr iqbax naf nga laer aqyawfmaf-euq sharnoeq sharsawr-eu deuq aer taef-a. Ngar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu lof-aer, Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr tsawrhaq-euq nuima lafkhoer yaftaq-eu deuq-anr yarkhaq dar ngae nan, khoerdeuq pyeuflar taef-a. Miqyaer byacaevni bimawr laf bisiq laf ni panmaeq naeqlaf-eu mae. Tiqjeq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq zirga janrga-anr hawngae, Miqyaer bisiq bimawr-eu jeq ghawqmya jeq janrjanr-aer bimawr bisiq laf-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawr-eu aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr dawq ngaeqcawq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer-anr ghoe-awr nae khawf bi ngaeqcawq, yufmav mav-eu pawnae khawf panmaeq bisiq bimawr-eu pawnae khawf, Miqyaer-euq tersar dawrcoeni bigaq-eu mae. Miqyaer aqyawf daefluf janrluf-eu garkawv tsawrhaqzaq siqnya mawrnya ni ghawqmya jeq-anr nae toeqmaeq panmaeq naeq-eu mae. Teu uqtaf, aqyawf-euq zaqyo ghaq tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir pi-awr, tsawrhaqzaq pyeufle-awr byacaevni Miqyaer-euq garkawv jamaeq jagaq le-eu mae. Teumirnae, aqdui kakhof-eu jeq yani Miqyaer nae bi oe-euq Yeqsur-anr yajan mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, mqtav mirkhanq-anr le-eu garma khawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya-awr, mqmaq maqbyav yazir mqtav mirkhanq-anr yajawr mae laer aer-eu mae. Povlaf paqlaq-euq maqbaw-aer, aqmyanluf zif-eu mqmir heu byov-ir jir khawf, maqbyov-ir-aer zif-eu Miqyaer-euq dawq. Khoerngae nymr nae aqkar kar zir keuv, maqpar lar-aer zif-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr zawr maqaer gaq-eu lafyaq khoertav bimawr laf. Dawqmaeq jawrgar yadaq-awr, lafyaq khoertav yameuq. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mrnyaer, ngaq-anr zawr maqaer gaq-awr, uqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv, lafyaq khoertav bimawr laf. Shir ngae keuvni nawr gaq-eu jeq maqbaw. paqlaq-euq ma bawr-aer, aqmyanluf zif-eu mqmir heu byov-ir jir khawf, maqbyov-ir-aer zif-eu Miqyaer-eu dawq. Khoerngae nymr nae aqkar kar zir keuv, maqpar lar-aer zif-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr zawr ma-aer gaq-eu lafyaq khoertav bimawr laf. Ganqnae tsawrgaq yadaq-awr lafyaq khoertav yangeur, nawq-euq nuikhanr nawmaf mr-aer ngaq-anr zawr ma-aer gaq-awr, uqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv lafyaq khoertav bimawr laf. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Ganqnae tsawrgaq yadaq-awr lafyaq khoertav yangeur, nawq-euq nuikhanr nawmaf mr-aer ngaq-anr zawr ma-aer gaq-awr, uqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv lafyaq khoertav bimawr laf. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Ganqnae tsawrgaq yadaq-awr lafyaq khoertav yangeur, nawq-euq nuikhanr nawmaf mr-aer ngaq-anr zawr ma-aer gaq-awr, uqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv lafyaq khoertav bimawr laf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq-iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.